хьаькам Хьажа-ксал. Ша хечех хьакха шаттал санна къегина ма ву кӀант-м. Зудбераш бакъо хьан? Вадо, хӀумма вон кӀант-м ца вадо цара. Хьажо вайша, цара вадо. Шексо, хьажа, йоӀ муха ю? Ӏуди, хьажа, цу леларе. Со кура хир йош ю. Кура йоӀ яйча мегаш ма вац со. Муьлх-муьлхха йоӀ ялийна. Хьуьнчу кхоьссина топ санна ван йиш йош ма вац. Соьга хьажа цу. Вацунца кхин цхьаъ ма ю. Ӏуди. Ло ю иза, соьца йогӀур яц иза. Ва, Шексо, хьо вац цхьаннена реза. Цхьаъ логӀа, важа лекха, йиснарг кура. Цхьа сахьт хан ю вай шух лаьтташ волу. ДӀа муха дӀавойтахьа вайша. Ӏуди. Ду, йо, яй. Цхьа ма гӀаьттина, дӀавоьду вайша. Шексо, хьо хӀун хатталла оцу йоӀе? Цхьа ло тӀе даьлларг ма хаттахь. Ас цӀа ца гӀаьттина йоӀе ло тӀе даьлларг, хьуна со ца вевза? Вевза де, цунах вогуш ма боху ас. ЙоӀ, суьйре дика лахь. Диканца дукха вехийла, марша вохийла, суна ма ца вевзаш. Делера марша вала хьуна. Тхойша луларчу юьтур ву. Вовза хӀинца вевзар ву, шек ма ял. ЙоӀ, цхьа хӀума хатта мегар дарий вай? Дера мегар ду, шиъ хаттам. Дела ала, хӀокху ши юьртахь хаза мехкарий ба буй? М хала доцург ду. ХӀокху тхан юьртахь хазачарна хазнаш бу. Ткъа хьо санначарна со саннарш бу. Дела, иштта дела, хьо соьга йогӀур ярий? Со ма вара, зуда яло безам болуш. Соьга а хьажий, жоп ло, сайга хьаьжча, хьо йогӀур яра суна. Вуй, хьайна хӀусамнана хилчхьана, суна хӀусамда ца хилчий ма мега хьуна. Дела йоӀ, доьгӀа бехк ца белла. Хаза йоӀ ла водош бохуш, хьо чохь ца ведана араваьлла яра тхойша. ХӀинца хьуна ма варра вовзина хир ву тхойша. ХӀинца дӀавоьду тхойша. Цхьа а бехке хӀума дац. Хьо шуьша гичхьана яра со сайн цхьаъ вевзаш санна хеташ. Вуьшта, вай дай кица дукха. Хабарна, боларна дика йоцу пхьид. Нехан Ӏамчу ца гӀерташ, шен Ӏамчу хьийча, тоьлла олуш. А? Я. Хьо нехан беш, тӀулгаш кхуьйсу ма кхета. Хьуна тхайшинна хьенан болар ца тайна? Ас-м кхетахь забар, ца кхетахь вовзар аьлла элар. Дера йоӀ, и кица иштта ма ду. Тхойша дӀавахале, цхьа хӀума ала мегар дарий? Ас хьалха ма аллара, дера мегар ду-кх шиъ ала. Хьайна хала дацахь, оцу шайн ненан вешин йиши йоӀе, кхана боккха хенахь хӀокху йисте валахьала. М хала доцург ду. Ахьа а шайн ден вешин зудчун марвешин кӀанте. Уллехь накъост воцуш, тхан юрт бонекъ мераж бу алий. Эшшим дерг къамел сайн кхечу ву шуна. Шу вовше ца гинехь, таро ма ца хилла, хӀокху юьртарий, дехьа юьртарий, вара да-наной девзаш ма хилла шу. Хьан волчу хенахь, сан некъ хьалха баьккхина вийна вара вайша, шу шин некъ хьалха бели моьтту суна. Дела йоӀ, хӀара дукха гена дале, дӀавоьду тхойша. Ӏадика йойла, марша Ӏайла. Эй, марша я! Марша яӀ! Марша яӀ шу шиммел! Малх балехьа, малх бузехьа, хӀара тӀемаш дажина паргӀат делира хьо сан меркӀан. ЦӀамме дас шу дара аьлла дош ца додира сан. Амма сан могуш-маьрша ца туьйлича кхача тахана тӀаьхьара де долу хьо шу. Шексо, ва Шексо, берг бехк мекхе ма бехьа. Вай ша мотт кхи баш дика со. Волу, ца вуй вай.